而家係2011年10月16日，咁呢個片段咧就係示範點樣裝WordPress 喺 Ubuntu Linux 嗰度。咁首先咧就喺開一個新嘅 Virtual Machine 啦。咁咧就用 Ubuntu Linux Server 版嘅10.04。咁save 佢一個名叫做譬如叫 WordPress A 咁先啦。咁喺嗰個 hardware setting 嗰度咧就可以揀2粒 CPU。咁 hard disk 咧就可以 allocate 10GB 俾佢，呢個就唔使 spec 開㗎。咁佢而家就 create 緊個 hard disk，咁停一停先。好，個 disk 就 create 咗啦。跟住咧生呢一個咧可以唔使要。咁另外咧就OK 啦，咁可以 start 嗰個 virtual machine。咁佢就一路 install 㗎啦。咁呢度又要等等啦。咁Linux 裝好啦。咁頭先嗰個畫面咧就要唔好喐住 hold 住先，直至到出咗呢個畫面咧，咁先至繼續可以用嘅。咁跟住咧就login 入去啦。咁然之後咧就睇翻嗰個有一個網上嘅 instruction 咧，點樣裝嗰個 Ubuntu WordPress 3.0。咁佢呢度講晒㗎啦，個網址就係呢一個。咁跟住咧，跟住佢個 instruction 咧就係 install 嗰個 Apache 啦。咁就 sudo apt get install Apache 2。跟住咧就 install 個 MySQL 啦。好啦，咁呢度裝到 MySQL 咁上下咧，佢就出咗個叫我入 password。咁root 嗰個 password，咁俾翻個 password 佢咁就得啦。咁下一步咧就係 install 嗰個 PHP 啊，PHP file。咁連埋嗰個 PHP MyAdmin。好，咁裝 PHP 咁上下咧，佢呢度就要揀我喺邊個 web server 咧用到嗰個 PHP 係咪啊？MyAdmin。咁揀翻 Apache 2。咁然之後咧，呢度又話 config database for 嗰個乜嘢。咁呢度咧就揀 no， 撳 tab， 跟住 enter。咁咧呢度都差唔多裝晒啦。咁喺呢一處咧就可以開個 browser 入去 check check 嘅。咁睇翻佢 IP address 先。咁就係 http 172632.136。嗱，咁個 Apache 得啦。咁另外呢個咧，咁呢個都得啦。
咁下一步咧就開一個 terminal 出嚟，因為佢呢一個 virtual machine 呢度咧好唔方便，佢撳上落 key 咧佢冇反應，咁所以要用個 terminal。咁呢度咧就要裝個 OpenSSH 方法。好，裝咗之後咧，咁可以喺 Mac 嗰個 terminal 嗰度咧 connect 入去啦。172163236 yes。好啦，咁入咗嚟啦。咁跟住睇翻佢嗰個 document 咧，下一步咧就要 download 嗰個 WordPress 落嚟。咁喺 terminal 呢度咧就打用 wget WordPress。好，跟住咧就跟住佢個步驟就 move 咗佢。好，跟住咧就去挖 move 得，咁然之後咧就 unzip 佢 sudo 啦。好，跟住咧見到有 WordPress 嗰個 directory 啦，跟住就要 change 佢個 ownership。好啦，咁然之後咧又再睇翻，就可以 delete 咗嗰個 latest 嗰個 zip file。然之後咧就要去 phpMyAdmin 嗰度咧就 create 一個 new 嘅 database。咁去 create new database 啦，呢度咧就譬如叫做 WordPressDB 啦，咁UTF-8，好，咁create。咁咧跟住個 step 就係去 package 嗰度咧，你撳呢個啦，呢個啦 ，add new user。咁 user name 咧，譬如當翻 WordPress 啦，俾一個 password 佢。咁然之後咧就入翻去嗰個 package 嗰個 screen 嗰度咧 edit 佢，跟住然之後咧就全部 check all，跟住 click go。咁然之後咧就去嗰個 config 個 WordPress 就照住佢去。咁然之後咧就 copy 佢，咁跟住 edit 佢。咁 edit 咧就用
JET 嘅，不過 JET 而家未 install，咁咧就 install 埋佢。頭先個名咧就叫做 WordPress DB，咁個 user 係 WordPress， password 嗰啲唔使啦。咁呢個 authentication key 咧就要喺 online 嗰度 jam 嘅，咁係撳呢一個 online generator。咁呢度落到嚟咧，成段嚟啦。咁咧下一步咧就 save 咗佢，然之後開個 browser，就去呢個 WordPress 嗰度，咁即係呢個啦。咁呢度咧入咗去 WordPress config 啦，咁俾個 site name 佢，咁譬如咧當係自己公司啦，咁呢一度係 admin，就用翻我自己啦。好啦，咁啊 install WordPress，咁啊完成㗎啦。咁呢度咧就可以 login 入去，咁啊 save 咗佢啦。咁基本上個 WordPress 係完成㗎啦，但係咧佢呢度提咧就要裝 theme 喎，裝 theme 嘅時候咧就要裝埋嗰啲 FTP 啊，同埋要 assign 埋佢個 permission 啊，可以嗰個 upload 嗰度可以 writable。咁點做咧？就去 appearance 啦，咁然之後咧就去 theme 啦，就呢度咧就可以揀啲 theme 啦。咁啊呢個幾好嘅，咁我譬如 install 呢一個啦。好啦，咁乜就係呢度啦。咁個 host name 係咩咧？就係個 FTP 啦。咁呢度咧跟住佢咁樣 install 個 FTP，就 sudo 啦 vftpd，好，跟住之後咧就 edit 嗰個 config 啦 vftpd logo enable yes 啦，mic enable 要 yes 啦，跟住 local and mask 022啦，咁啊 amon 呢個要 yes，呢個咧都係 yes。好啦，咁然之後咧就
restart 佢，OK 咗啦。咁跟住入翻去 connection 嗰度咧，就打翻嗰個 host 名，呢度。咁佢而家係 download 啦，好，跟住 install 咗，然之後咧呢度就 activate 佢啦。嗱，咁嗰個 iFeature 呢一個咧出咗嚟啦。嗱，咁呢度咧 upload file 咧，譬如 upload 個 logo 去，咁啊 save setting 出唔到喎，因為 upload 嗰度佢未 enable 啊，即係 permission 唔俾佢 upload。然之後咧 make 一個 directory 叫 uploads，咁啊 change 佢咧係叫做777。咁咧 check 一 check 佢，係啦，要咁嘅顏色嘅。咁然之後咧呢度 refresh 佢啦，跟住100 save 佢，嗱咁啊出到啦。咁成個 install 過程就完㗎啦。咁另外提一提咧，就係可以睇翻而家嗰個 Ubuntu Linux 裝晒所有嘢咧，佢嗰個用咗幾多 size。咁首先咧就睇下而家用咗幾多 RAM 啦。咁啊 total 493用咗458。咁啊 disk 咧，咁實際用得14%嘅，用咗11.2G 嘅。咁啊頭先 memory 嗰度咧，其實可以 reboot 咗之後就唔同嘅。咁佢 reboot 緊啦。好，跟住呢度再 SSH 入翻去。嗱，咁啊仲有230幾 M，咁啊好慳位嘅啫。咁啊成個安裝過程就做好㗎啦。